Miguel Guerrero. ¡Hey! ¿Qué pasa, chavales? Bueno, como podéis ver, tengo mi cuadro desmontado porque tengo una nueva marca que me va a patrocinar. Aquí tengo la marca, como podéis ver, Marine Bikes. Estoy muy contento, es algo que hay que luchar mucho para conseguirlo. Así que nada, os voy a enseñar con lo que voy a montar el resto de este tiempo. Pam, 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 pam. Amazing, Es un cuadro que siempre me gustó y creo que me va a gustar montar con él, así que vamos a montarlo. Primero vamos a poner el sillín, así lo ponemos en el banco. Así que apretamos el sillín. Sillín cualquiera, no me hace falta montar con un sillín caro ni nada. Como podéis ver, el cuadro, el color es flipante, increíble, no puede ser mejor. Tiene una combinación brutal, fosforito, que es mi color favorito, así que va por buen camino. Bueno, tenemos aquí una Rockshox Pike, que no me gusta hacer propaganda, pero va bien y me gusta cómo va, así que monto esto de momento. Y nada, tengo aquí todas las piezas y voy a empezar a montar el pedalier. Un pedalier normal y corriente. Lo enroscamos como cualquier tornillo. Pongo las bielas, monto unas RAM, creo, de aluminio, nunca carbono. Carbono es malo, carbono es mi vida. Lo ponemos ahí, vemos que siga bien. La salecita. Da igual, tío, sin grasa, tío, a mí me la pela, tío. Para que vean que yo soy de la calle. Es una bici. Tengo un rotor de BMX, como podéis ver, montado al revés, con unas piezas fabricadas por mi hermano en CNC y que quedaron súper guay y que me van a venir muy guay para hacer bar spin infinitos. Así que se viene gas. Chavales, dato muy importante, que todo el mundo que quiere tensar una cadena mete aquí cosas o hace cosas extrañas. Primero tensas el lado opuesto a la cadena, tirando para atrás de aquí y apretas aquí. Y después cuando tienes la rueda echada para allá, lo apretas, echada para allá la rueda. Y tiras para aquí y apretas este. Y luego ya vuelves a aflojar este y ya se centra sola. Y te queda la cadena tensa. Bueno, pues aquí está mi nueva parataco. Un peso excelente. Y nada,
Pues me gusta mucho el Marín este. Así que espero que me vaya bien y que vaya todo sobre ruedas. Y bueno, una cosa importante. A ver. Es que voy a sortear este cuadro, que es el cuadro con el cual yo llevo 3 años o 4. Así que ya os diré qué tenéis que hacer para ganarlo. Y va a ser totalmente gratis. Gracias por ver el vídeo. Suscríbete para más y Red Gas. Pues nada.